Maleifua mai Samoa, Maleifua ngalelei au se talia, tai au manuia New Zealand, au auli matangofi ele malo hotele o Amerika manisi tafalalalo langi o mafuta mai ele mamalu o Samoa. Le tai au manino, le tai au tatoa, le tai au matangofi o le asolulu, le asolulu mua mua le nei o ketopa, so mua mua lua afe lua lima. Whaaftaitele i le atua i lau pule whaasoifua, wahala wha i mai le leile nei tai au fau. Whaaftaifo i le soifua tulu i le mamalua le atunu ai mai se le malosi. Mawhai ona whaatino ai whaiva matiu te masania i le mamalua Samoa i aso taitasi. Le anganga o whaaloalo e whaafeiloa i atu i susunga i au ona tatofia le atua i so se whaatatapuai. Lau susunga i le whaafeangainga le maota Samoa vi ingo le atua. Reverend e sau aso raviena le anama le whaletua ia upulasi. Sunga le toi ino le ekalesia la mo sato e fuata ina Reverend te le tausanga pino no. Pasta whaatili matulino si amoa ma le whaletua. Pasta visita felava i amo samawai tamasoali i. Pasta sanga le tula epa mawhai upu le sunga le epikopo ya si anava te vita ki o si anava ma Jacinta mafuta mai Wellington e New Zealand. Matua malolo, manu malo, Reverend muli anga telesoti, ma le whalitua ia potofo, mafuta mai au kilani, good morning. Pasta Yako Polama maainga. Senior Pasta Tai Aunga Frost, ma le whalitua i mafuta mai i Queenselani. Pasta muli anga avi isa wa inaya, ma le whalitua ia saipeti, le pa ia o ainga matama. Le uso ngā pule matumua i tu au ma la taua inga le tai ma le wa au fono ti. Me se tapua inga se o tātou motu mai sa i a sua ma le vai whanua fofo ma ai tō langi sa ole ma sale au mua ma le lau niu na sai lua. Le awhiwhi o whaatu to whale ula lau nam tasi ma upu ia te oele mo tsa tālofa lava. Maleifua mai o le au mamalo sa tātou malo i le nei tai au fōu la nā fionga le tui a ana tui ma le ali whano wa le to a so alau vi le lua ma lo masiofo. Me se le fionga le tai sili, le Grand Chief o Papua New Guinea, le sisunga le apostolo, fō mai o le tūla fono, fō mai o le polokiki, ai o le fō mai o le tamau ainga.